Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 11 tarík Epril 2017, mongolbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Mongdor uttor dákotti manúic dóribar adikari nama niyalai diyé. Indiyar Jammu Kacmirottí Rohingya saf gora cúru. Rohingya yetim fuaindor behétor mehfúz zagar talac. Mongdor doinor dakor címa suiye aijjó gorat asé ottiyacár. Demagi hálot behétor nái de Rohingya melafua ekzonor walidaror talac. Hóboror tofsil. Mongdor uttor dakor Ruwai Utongot asé de címa suir 2 nombor gañthiye e elakat asé de Borgozi Bil, Rammi Bil, Rabaillatti 230 zonor uore manúic dóribolla adikar nama niyalai diyé. Dóribolla nam diyé de ere Borgozi Bilotti 105 zon, Rammi Bilotti 70 zon loti de, Rabaillatti 60 zon hañsa-hañsir maincór nam asé. Zinore insani hókolla kucíc goredde dhailoi aicá zaba asé hoi andacár uore dóribolla adikar nama niyalai diyé de. Hindustan Jammu Kacmiror gura mikká Koumi Wadi Parti uggúaye siyasotot dórmo edde koumire estemal gorí naforoti tokrir gorí uskai donor zoriya Jammu Kacmiror elakat sahara loiyé de besahara Rohingya ókkolore Musolman de etolla Koumi Wadir siyasotor cikar ói besahara zindigittí ar motta begór ówa foijjé. Keilla hailla 10 taríkor din Jammu Kacmiror Gulfuliyet asé de Rohingya ókkolore zaga háli gorí dibolla hoiyé, 11 taríkot zodi háli nogoillé dudor bacca uddúa norakíbo hoi domki diya giyé. Ziyanolla ere asé de Rohingya ókkole itarar cílluwan tongor dilla gór báñgi aijja ze zikká fa ikká giyé goi de yián inti hóbor zanai diyé. Bangladec foóñiccé de Rohingya begór ókkolor yetim fuaindor sinno edde ekelar behétor andaza lagaibar UNHCR e intezam goijjé. Fuain ókkolottí bicí icca dhor góli táikke de lot faiyé ítara Mongdor elakat ítara muúntu ki ki óiye de iín nizor suke deikké. Aijjó loti dhor góli táikke de inti neli no fare. Ítarare dhor niyalai niyomor behétor zindigit aníbolla kélar monsubare behétor talim buzí mahól toiyar goríbolla UNHCR or Cox's Bazar ofisottí Maria Deltoye mocuwara diyé. Mongdor doine Kiladongor címa soi Faragoror dargua coturaiye e elakar maincóre aijjó zulum toziya diyat asé. E elakat foijjé de Kiladong, Godusara, Donghalir maincóre bewokto beteilla tongora thiañ maga domki diya ókkol gorat táke de yián hóbor diyé. Gurafua ekzon címa soiyore dekí dáiye goi de yiánolla dáiyos kalla hoiyé 1 lak thiañ loiyé. Dargua hári wapes aiyédde ítarare lorai dargua ókkol kobza goijjé ar mas saádde fuaindóre dóri 10,000 thiañ dóre loiyé ar dhoóñrottí 50,000ottí 1 lak thiañ foijjonto mojbur gorí loiyé de yián hóbor diyé. 2013 mazé Malaysiat foóñicce goi de miyalafua ekzon zibá Kuala Lumpurot demaki halot behétor nái de e halotot besahara ói dorbedor ói giyé goi de hóbor fa giyé. Íbar osol Mongdor Hawar Bilor jonab Abu Talekor zi de yián sin fa giyé, zodi honó walida tákile tadarat gorí sahara dibar acá gora zar hoi cúk sinta goróiya ekzone hóbor diyé. ANA r hóborore towajjo di diyan diyo de yiánolla cúkuriya.